Чэрвеня на тэрыторыі Беларусі аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. Максімальная тэмпература паветра дасягне 32 градусаў. Чакаюцца моцныя ліўні, град і вецер парывамі да 20 метраў за секунду. У Брэсце кароткачасовыя дажджы і навальніца. Уначы плюс 16, удзень 25 вышэй за нуль. Гродня кароткачасовыя ападкі. У начныя гадзіны 16 плюсам і навальніца, у 25 вышэй за нуль. У Віцебску навальніца, уначы 18 цяпла, удзень магчымы моцны лівень і 27 з плюсам. У Магілёве таксама ліўні, ноччу плюс 18, днём 27 вышэй за нуль. У Гомелі кароткачасовыя ападкі, навальніца. Уначы 18 з плюсам, днём 27 цяпла. У Мінску моцныя ліўні, ноччу плюс 17, удзень 26 вышэй за нуль. У найбліжэйшыя дні ў сталіцы магчымы кароткачасовы дождж і плюс 24. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве 27 цяпла, Вільнюсе плюс 24, у Кіеве 32 вышэй за нуль, Варшаве 23 з плюсам. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы 19 цяпла, Берліне плюс 20, у Вене 26 вышэй за нуль, у Рыме 29 з плюсам.